egetiro, Baisi basungusia rero tweng'urie egetiro, Oyore omosacha tiga atenene torore, Oyore omosacha tiga atenene torore, Onye ere oborimo eng'oncho ya mambia negotebie, Onye ere oborimo eng'oncho ya mambia negotebie. Tom Mandevu Manager, Kisii Narok Line, Arogo Fred Bosire, George Nyakeo. Eh. Baisi babosongo rero tweng'urie egetiro. Onyago, Amasaru riambereire amakong'u aye bono iga, nare konyora amasaru riga rinchi koroseria chinkara, eh, tenya iga ndosie amarwa abanto ba aye eh, aito. Eh, mbanya konya ng'a inche bagwaka amaiso inki bakorete. Aye. Nkaya isane iga. Aya isanire. Ah. Eno, eno nario ora ng'a mbeke ebiruga, ah, eh, eh, ah, mbeke ebirwa, aye, ah. Maruro karanga bono, chinkara echi abanto. Ah, ng'aya amaya ayo. Amarwa amaya abaminto nkorosiga chinka. Ebuti mocha, enoga eye inchuo. Omobwate ase oyio ore. Chigocha enoga eye. Nachire. Bwata abwo. Eh. Basi. Engeria, engeria. Aya, iga akaganto aka, aya kwarusio aya. Narusirie. Aya ngaya, aya ngaya kwarusio. Eh, tiga nchore. Aya nkogotebia aya amamwamu aya. Gwatiguta nse aya. Eh. Amang'ana yokoria, Eh. gachia otige. Natigire. Tanda ndaenda korosia. Lakini ndike igo. Ememera nkorosia enoga eye. Sawa. Get- Toria, Yeah. obaise gotiga omoche omo omoseso, nko ndarete egento nkoi nkoimokeria korwa abwo. Obo nabarabwo tiga nkaike ng'a ah, ememera eye, omokungu oyo iga ang'oneti nere ememera etometi. Orogena oro, rwambereire orobe oro ndori ndokari gosi buya. Aye, aye, ah. Chibesa nkorigia, eh, nanyora abatindeku bande bagontebia ng'a toonchi, mbaonchi amaru buna bono, ah, eh, ah. Chibando chiakong'ire na ememera. Gasi nere bono, ekero ekerebi kogenda chini chini, basi, nkondore chianga chiria, nari ngotwara chigastoma chi chiane buya buna ntagete. Eh. Eh. Inde nakandoche. Ah. Aminto. Bono. Igaa, mambo yote, igaa iga iga nari nkobagwesa, naende netabaisa gwe ebarimo eyonde ichonche agenda. Chikasoma chimbere abachwachi, amaru nkwenga buuya naende bakoyancha buuya. Ah, ana bano nko. Barwa aya bagocha koyancha buya. Bakaroche, bakamanyete, twachiete ekosi togasomigwa buna amarwa akorosigwa abanto bayancha. Inko ngende irongo, ndore omogango bwa abakoro, ah! Egasi eye yagaisia akondicho, kayiochoranire igo kayiochoranire, aye! Ero nare gotira irongo aa buna ekeberi, gose nakare isiko aa gose. Monto nakare isiko gose igaa, eh, eh, baito. Nkayia nkayia endwari eye yachete ekaira ebinto biane nabegete irongo aa. Nkaigwa nomomwamu oyo yachete akarusia ebinto na baba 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 baba, chindugutero chire irongo aa ng'ochete akarusia oo gose, baminto eh, ng'ochete gokuna naende omonyoncho oyo irongo aa, omwana oyo gose narorire ebinto bikare irongo aa. Amarwa abe amaya abanto bayanche. Aye! Bono ngende Inee! Futi moja! Futi moja! Ngayia ore? Ndetere ndetere riiyo eri rire isiko abwo orore nkunekere enyongo ere aa. Ndetere gocha. Ntango. Ah, karue ge- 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 genda genda aye bono ge- genda otenye chinko. Eh. Inee! Aye, eh boy! Onicho! Onicho! Oh. Ngai bono etakataka eye ekare Ondicho. Igo nchigochaka iga, nchigochaka. Tenena. Inee! Amarwa aya iga, nkogenda ande gitogo. Kwaigwa? Ee, naigure. Tobaisa omonto tachonachoni gochia ororo inwe. Ee, inche ninkune. Tokuna. Naigure. Omonto akune amarwa ayio ngomoaka bakakumia. Aya. Chikasoma chigocha monya gochioncha inwe ngocha ande. Ee. Tiga ndarigie obonko. Eh. Amarwa ayiete, tiga kondigereria. Ah, esuguri riko. Bagaka ngocha bare bono gocha iga bacha konywa amarwa. Beka esuguri riko. Ondicho, ndetere ebirogo gocha. Ndetere ekerogo keria nkaranse. Uta omorero abwo. Aye! Ah! Omonto akune amarwa aria are nyomba aria. Inkiandiete baba, inkiandiete geteno baba, eh baba. Igo nkwabeka amache. Eh, beka ebirogo gochia aa, eng'ombe eye. Karue ororo chikasoma echi nachio chirero. Ase ense eye, mokogi, genda! Kera gochia aria. Bono inee, beka amache riko, genda korwa nyomba. Ah! Narora amabi. Chigasoma echi nchinyore tiga nachirechio igo ngochiganyerera buna buna omonto oganyerete kebaki. Chinsaga nchiro ching'aini, kumbe nachi chikare boria eng'encho yabo. Ekwabeka chinko chimbese iga abwo, takataka ime. Amaru nkorosi inde. Tata, omanyete ntagete ng'ende nkogorere amarwa getena aria amarwa aro agwansa ndugu yangu, agwansa. Mw'omong'ina oria. Eh, omong'ina oria getena. Ong'erere omotoriro. Ntagete kogogorera egento okosiba yaani okong'usa abanto baito. Naende egento kere ororo ntagete ngotebi. Eh. Omanyete Ekero buna inche okogotebia. omokungu oria mbwate anchandete sana. Tiga ndamoe oroko oro. Orogo orogo omanyete orogo oro ne chibesa rokoonigwa. Ogose namarwa omotoriro. Eh, rinse lakini tiga nagotebia ekisa gete. Ntagete korwania omong'ina one. Your wife. Yaani ntagete komochecheria eng'encho gete buna amanyete inche nsomete nyakoe high school. Omopiti enough. Nkomokora inde emeremo ekero narure getena baadaye. Okay, toende. Nkokogorera nde endagera. Na inche nkong'onta oyo one. Amasindano. Aye afya. Abaocha abanto bakaidi. Inche ntagete nkogorera egento. Aye, aye. Ekia baba, ng'ora. Aikire, ng'o, ng'o, getena. Eh! No kare nyomba. Naimbamioro. Ng'aki omong'ina Nabore getena. nabia. Eh, no, tore. Mbuya mono tata. Mbuya mono. Karibu tata. Naretire oroko. Eh. Amarwa makere Ekabwo. Ebere. Eh, ntokwane. Eh. Ekabwo. Bono omong'ina. Ebirogo ekeri ikaransa aria. Imba imbaise ngoikaransa gento getaiyo abamura bakorire. Baba baba ikaransa aria. Tatora onche endagera yao nengiya. Ebuti moja. Eh? Ntaonchia eng'encho eria. Togoonchia ebibu ebisimi, togoonchia naye muno muno omonto Sawa, okorunga. naigure. Omanyete ntagete torie endagera. Aye, Sasa kumba oisi kidogo. Ng'ango. Omonchi oyo nomonto omobe. Ng'ang'oncha yonsi. Karatiga tata kai aye afya. Ndagera endagera ng'ora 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 takuna. Takuna endagera. chwarara. Nero. Nero. Mong'ina oo nkai sobo. Ekero ogoonchia omonto, Eh. kwamoonchia ebite. Eh. Tokominyoka eng'encho eria okominyoka ogoonchia amaru, naende ba oyo ogogochanda, Eh. intwe ondangerie. Rero naye okooni. Eh. Aye omosacha omong'aini. Eye nere endagera omong'ina oyo arosetie egwansa kweri kweri. Tiga atoe ki bono iga. Naraneti oboremo igoro atoe na egetono. Norokore. Igo. Igo. Akabatebire obairere amaru na enyongo engima mbari konyura na egento kende. Inyongo ki batagete? Enyongo imoki onsi. Riko, karwao, karwao baborie rimama eriko kobaboria yaire nga ng'ang'o ng'ang'o. Abagaka baminto. Ng'a ng'a aye getena. Eh, Igo ntagete. omogaka oyo mbuya ore. Mbuya mono. Eh, kanywe kanywe enaki mwatagete. Nigo ntagete totereke iga iga na kobeka omoino iga iga. Nyakeruma. Nyakeruma karibu. Eh. Aye, aye imoka orore. Afya, omorero oria. Omorero. Nyakeruma. Aye. Kara utomae gocha montegie enyongo motagete Chinko nchiyo. Chinko chiria, ntaige chinko. Gai muyatane nyakeruma. Aye ile gwatagete. Ng'a enyongo ng'a akanyongo kari gakanene iga kari konya tokonywera ne chibesa ere enga rero. Emino isirini. Emia no isirini tari emia. Emino isirini tori kobageini. Omong'ina onde bare. Rero nkoreta. Leta ngu. Kobeka ande, kobeka ande. Kobeka ande, tiga narete enyongo. Eh. Ati chinko echio, mategenye. Mbuya toretana. Gata iga. Ira amarwa aria ase omogaka oria. Ng'a enyimbo. Iga. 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 Ng'a enyimbo. Ndire egento mokobeka ntitiri. Ba amache. Tabwate Beka nonye ime. ebikombe biokobeka. Aye, ntwarore. Ntwarore iga. Ekebuyu chiere roche amache. Ong'a risake. Karagenda roche Tikobekera chinsa. Akara mogotomoroche mwagenda buna mbwango timokonya Kabe buna mwango iga iga tari ogocha gocha gochesa Kara bekereti eria kara Retio. Kayo orokore rore. Oroko. Orokore. Kondete orokore. Aye masese. Ntagete ntobeke orokore iga iga ng'use egento ng'encho gete ng'usa. Karanywa aya, karanywa akane ngire kobeka. Ntagete mbeke orokore iga iga naende onye ngotaka ndute omonyo. Orokore. Orokore mwateba. Orokore. My wife nkomokong'o. Kararobeka riko orong'use oro amache amo. Abere omosacha. Orabona gokora amasoesi. Omosacha kabisa. Endo komene kamore ng'a amasoesi masoesi kituganya amaruta chikunyisana masoesi mogotebe. Chinguru tokorigia. Getera karang'orwa araire. Omokungu bono iga. Yata tata Nyakeruma. Nyakeruma nomonto omoriti bwana nanyorire. Tokonda amo omonto omoriri inche nomonto omong'aini. Nta. Getera, kware korabeke omosiki oria titotoberete. Omosiki nkobabekera ande. Eh. Aya sasawa. Omokungu noyo ogwakwa. Omorugi one ntagete komobugi buna eredio. Karaigwa inwe. Bono, tokwaka nyoka kante naende akani moroche. Ngocha orotobekere omosiki gose tokogotiga? Omosiki noro nkobabekera bono igo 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 mogocha gosaba omosiki nte ngocha ngocha kobabekera. Kwanza oyo gwatomete roche ere riria aichiete. Ngocha are, ngocha are korwa roche. Ngotonyoria are nere. Ah. Gose twabeka ekebundu ekaamo togisanga amo. Oyio bana. Kaiga amache beka igaa. Beka gochia. Beka aria. Aya! Igo! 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 Ete nominto! Ete nominto! Igo ekia baba! Hey! Aya! Ay, musa, ya. Ng'aki moigwete amarwa ayio. Ah, mbuya. Ng'aki moigwete tata amarwa ayio Ah, bwansu. Mogaka oyo mami oro. Nje naroho. Opiti your wife. Ayio ayo. Ndia, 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 ndia. Abana banyamirira nonya tobatera abana banyamirira kingisi Intwe nsibie ebinto sibia ebinto ebinto ebio oire nyomba. Kejamate eke sibaga Nasibire bono. leta chingori siba kabisa sibera aho ndiga iga gogosibera nse ng'aki bana ore eosi eye. Nasibire. Ng'ana obororo bogonchunia igo ngogotebia ng'a siba iga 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 naende konya kwogora amaruta abwata. Nasibire bono tinsibete igo tete nsibe. Ah. Kwabwata esuguri ko koiyeria ore esuguri ng'aki bana okare. Bwana nanyesibire. Tiga bono nanyesibire arieta bono. Igo ogosibera iga omoika togosoka iga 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 iga. Sawa. Ng'aki osiberete. Nanyebekire torasoka. Nabo bono oragende bwogo bono ochie gokora ebikori ebi twagoserigwa iga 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 ekenyamunde eke iga. Yaya tingoserigwa. Inko, inko karue obono. Enda aye genda ochie gotara enyabagasi eye. Omore ah, omwana oyo noria onga gose naki eba eba ebageka ya omwana bori. Bwata amache aye ochie goitera gochia maate, ira gochia buna amaate aria. Ah, uti moja Eh? kwaba buna mbwango getogo Eh. Esuguri eye bono. beka nse abwo. Aya bono nyaire gochia aria. Ekemume kere ekitora. Eh, kuneka. Ira buna ngochia iga aria iga ochiche bono nkorusia inde eme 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 kwende eye iga ochie gosiara gochia aria ekangara. Ochiche bwango, kabe buna na omwango. Nachire bono bwango. Chisuguri echi chiani gochia aria. Kaiga eyio enene toruserie ekangara eye ime. Nchwarore, nchigocha. Ah, bwata enyongo toiyore, bwata buya tichiateka, kanya kanya agatamora aka. Tereka. Ikaranse. Ekangara eye okorigia egento otaorerie oire gochia iga aria chigoitera nasikia? Ee. Goika nobororo bokondia. Eh. Omiri gaki narusire baba gaki narusire chierusa bono naikire gaki biankumire enkoba gaki ah wah nakoyerusia ng'ai achiete gaki ataratobeka nonya mbono gaki. Ah! Gaki ntokungu obo ntwaborigetie bamino. Ah! Wah! Ng'utere buna rero embura ekare gotwa mapema mapema mapema. Ai gose omwana oyo ang'irerete engori yarenge inse anche korigeria ebiteni baminto gaki. Tiang'ende nabo ndarige nonya na omogoye rende inche koboera. Ntaete kogenda bwone iga omochie one omonto omosacha nsomete bono ebinto boronge boronge. Ntaete komanya omong'ina oyo mocheche inche amaete nkoria. Onye tari gontebia, nimaete egento ngokora. Kai, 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 aye, omong'ina oyo, mocheche, mocheche. Ya- yaani omokungu oyo gatigete omwana nyomba igo okorera mocheche tari omochie oyo, mocheche. Bono nkera nkera geki eke, nkera geki eke, omwana akorere egento eye, omwana akorere egento eye nyomba, mocheche ochire ase achire gochia. Omo bono norobere mbwate komoa gonke. Aye, toto, toto, kira, kira tata, kira. Bono ng'encho ki eye, Nyasaye ndabaise, omokungu oyo komorigi komorigi moite bagakumi. Oyo nomwana one atigete eng'encho eye akorere eng'encho eye. Kira tata, kira aye, kira omwana one, nyoko nabo are iga anchandete, ng'ai agenda gochia? Ng'ai nyoko agenda? Bono omwana tamanyeti gokwana ng'aki ngokora omokungu oyo atigete omwana one akorere eng'encho eye. No, tiga ng'ende mente esemi, bera aa, bera aa ng'ende komenta chisemi. Bono gongosoa nyomba, ndusie keria kere bwona ng'ende konywera amente chisemi omotwe buna ngocha komokanyaga. Oyo tari omwana one ogochandeka eng'encho eye iga, omwana one akorire eng'encho eye yasare. Kira tata omwana one, kira aye eng'encho teiyo, nyoko buna agocha, nkogenda ande ogetina, bono nkogenda ogetina. Mente chisemi inche, yaani nkomokoria emeremo, nkomokoria ebisaisi, nkomoita, naki omwana atanywa amabere, naki atagonta, ng'aki wee! Kira naende, ngosoa nyomba mwana andusie akigwara nkorusia endagera yane iga agende nyero. Ngikero, omokungu oyo ache gonchiesera inche. Omokungu oyo Nyasaye tagochiesera inche noyo okomenta chisemi chiane. Ng'endete chisemi, nkoruserania nonya nobokombe nchikoni ekero nkorusia ebinto biane nchikonywera amarwa. Ng'entete chisemi ngocha ogocha ngocha nde, oyo tari omwana agontigera nse akorere eng'encho eye, omwana oyo tari ekenanda nagorete igaa, mocheche agocha gonchanda eng'encho eye. Inkogenda ogetena mentete chisemi akili na uchusi oyo beka nyomba. Nyasaye omanyete tabaise komokenyera chimonyo. Buna omonto omochinga ngokenyera nonya ne chisese chiri tagataga ii. Tiga ng'ende ogetena bono. Yaani inche, inche nomonto omong'aini, inche nomonto omong'aini sana. Omonto onsomete bakanya koa university inki morantebi bono? Ntunegete ebituma endagera yane nkogenda nero. Kai, kai, oeta. Ng'aki? Ng'aki tata oeta. Ndoche no gwatemire chisemi, nki eki obwate? Chisemi mbogoreti moche echabugete ng'a gang'ainiete kombua etagataga bosa. Twarora egento nakora. Nki eki eki obwate? Agachia akareta esuguri, ndetete omong'ina getena ase eboke. Ase eboke. Togende. Nkwanerie okogoro. Iga. Igo. Eye nendagera mbogoreti ebituma korwa nyomba, omwana namotigire nyomba gakoria. Alafu. Bono ng'ende mente chisemi ogetena, nchiche komoaka ochusi eria manyete. Omotache. Yaani nkomotara buna ekeragita catapila. Tiga ndakobekera kobe. Tokoria obong'aini bwaito. Abaise abaya. Abakungu ase twaretire batorende. Otang'ana abwo. Nabasacha aba baito. Ee, koi. Mwekume iga buya. Ee bono. Ee tata, riserete. Bwatere. Riserete. Oo tata, bwatere. Bogoria. Bwatere. Toite tobwate esuguria. Ah. Twamana aye. Twamana ebirenge bionsi. Omanyete iga igwante ing'ana esuguri kwarenta. Inche ntango bwate sinoro ritorore. Nyakeruma. Nainche nonde mose. Karibu, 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 karibu. Eh, karibu. Tena noare. Karibu. Urukanga. Getena. Eh, eh, customer karibu. Tena. Karibu. Kokonye. Karibu. Yaya. Bwatire iga, bwatire iga, bwatire iga. Ebituma, ebituma Eh, abatire wa Bwata kabisa. Ntore igo. Eh. Ekaria. Eh. Getena ache twake rigori. Eh, aye mama. Aba chikastoma chiachire ncho chirore. Nyaraki. Chikastoma chiachire ncho barore. Etakataka eye nkware kobaa barie. Yaya naye bakurangeri. Muraikaransa namuretire. Ende muraikaransa. Ritang'ani tokoraga mbekemo Eh. eke noo tore nakio. Eh. Eyo karibu bono. Naye getena are. Getena nene. Getena nchugochaga iga tugambe naye amang'ana tokonyora. Ne aye buti moja. Eh, Mbiyore. Customer mbiyore. Mbiyore baba. naki. Mbuya mono kegima. Egetena. Eh. Endagera twakira ningiya oigwete omong'ina. Ningiya nero. Aya ng'incho teiyo tiga twekanye iga. Ne buti moja. Eh? Yari igo customer tukumanya kubaa ndagera barie. Ngeri manya ko ango bana tingo. Endo ngeye nkare ngadaga gosomi. Taraja torakwana rigori. Tigabere kwende Toraka rigori Rigori. Eh. Karang'onchire noe make Ne gitokonya babioro. Ng'aki omong'ina getena. Imbuya bokete ng'inchi. Mogondo nkoru getena tonsaisa mono. Mogondo nkorwa. Obokombe rende kwaimokia. Mogondo narure. Mbuya mono sana. Wakiete kare. Mbuya mono sana. Wakiete kare. Kebunchururu. Kai obang'ina. Nanairo kara. Eh bwakire bana. Bwabokire ase kwarure korwa. Omogera getena tiga chistori. Eh bana. Eh ng'a inchugochorore. Karatiga ndagamba nomong'ina getena kwanza. Ai biane mbwangonde. Agamba na inche. Omong'ina. Inche nkogamba tore gose namarwa endagera nera. Endagera narentire ebituma narusiri bwone. Ebituma biria oimokie iga ntebi chibesa irenga nchake koria ndagera timbwati besa. Eh naro kwarete korwa Eh mbwone narusirie eywo. Jire chibando. Ebituma ebituma chibando. Chindagera na gorogoro. Aye, nchugocha. Nchugocha. Nchugocha rai. Karasa na igura mang'ana ao. Getena. Getena. Okomoa. Getena nache nonda. Egepira eke gia gia siringi kumi. Oh. Kamtanga. Gotonyoria ore Kampeni. karatokora siekere ebinto. Getena nache nonda. Oroko kwabwate. Ee orogima. Oro orondo isaini kendo oro. Nkie kibono ogontebi ng'a ndoise. Yani Karansa aye. Eh. Karansa. Inche omaete ndikomoa. Karatiga. Ndikomoa suguri. Nkiokoria. Ebu endabu esikati gose ebusa. Ngisikati. Esikati mwe mwe ka karasi akwa gake. Eh. Ng'aki naende mogakori ng'a kwagoteba. Teni era yaya. Teni yaya. Tindi konyora gepira. Ng'ekirasi. Eh. Kwarwa ekirasi naye tukoza gokora ebinto bitaiyo. Ekinte siringi ikomi nabagoika igo. Aigo aja naro nabogoreri. Onye tori konywa oyo ng'okogende. Aya, ntose bono ntose nande mambi ndore. Ah ah. Nande mambi. Nande mambi. Yari amarwa. Inche getena omaete nendagera eria endabu ng'anchete. Eye endabu esigati. Eh. Kagocha. Nero ng'anchete eria endabu nero nkoria yarara buya egoita ebianda. Bwata. Inche ambekere. Ing'ogo. Nobwate aria ande ngitorore korwa igoro nyigwete igaa. Chibando chiao kwareta nchisaini nonye nkende. Beka aye endagera. Ah, namasu. Karanywe ayio. Namasu. Kanywe ayio. Omong'ina oria imbekere. Teni teiyo. Chebesa nembwate. Amang'ana y'eteni rero buna akare. Mokonye omonto tabwati nabwati nabwati tabwati omonto noche omochi bw'omonto bosa. Mbekere bine. Bine. Moja. Naki oigwete? Ah, iga aro mbuya. Naende moi mpaka mokorwa Malaika, malaika, malaika. Naende ongese. Togese nkobekorie. Nakwebese omong'ina oria oigane. Tena. Agenda. Ochire aye bono ng'o naye okorigeria ebesa eyio ong'e. Eh, aye omong'ina, tong'eti besa, ngoitunde. Motebie irana akwe ebesa. Irana, inche orang'a. Gekuru. Ngwangonde, ngwangonde gete na. Tiga nteme naende rimo, kande kande ndanyore naende ndete. Oroko kwareta endagera nabo yang'ana igo. Asante. Koratiga omogaka oyo, egento kere nareta aa, omokunguru mani namoaka chitege marogoba, nkamogora esuguria. Esuguria eye ere ngokong'a. Kwangonde. Eria eria enkong'u. Nkorarora. Kwangonde ncha. Korasiba, korasiba eke, korasiba. Ikaransa orasibe. Irenga, irenga. Kara ikaransa, karansa. Beka bono tonywe. Nkwanywa amarwa gose tonyweti? Tang'usaneti. Nkwanywa amarwa asiringi arubaini. Esuguria eye na arubaini? Chiere iro. Tiga toteme naende rimo. Okandete chisani. Enkorete chisani. Chibesa chiaino chiari. Aye Nyakeruma, Nyakeruma, rora iga. Oonia obokombe oborete endagera eria gete ng'aki Inche endagera. tiga tiga kwanza tiga ng'ende. Tiga ng'ende aye. Genda aye. Inche ngotereka ande. Genda aye. Bono asante inwe kwaye. Genda aye, genda aye. Aye, tigocha. Tiga agende, tindaisaneka na ndagera. Amarwa anywa, oyo chibando chiaye chibesa chiaye nabo chiang'ana igo. Totomwa amarwa anywe. Mentera amarwa nsibe ng'aki bono mogomuntiga. Aye, aye mosubati oria, intwe gotomenta endagera iga iga Narue ebituma gochia nyomba. Lakini chia chibesa chiao nchiereti. Ng'aki chiarenge koera naende tindaigota ndagera eye. Nende echinde bono naende tokoegwa igote. Hapana, tiga aye nkore iga. Etena mpaka ng'e endagera buna ndanganeti. Aye getena, getena, omong'ina. Ng'aki? Inataka iga, eh? Igo ngotegererete. Mentera egento eke, eh? Tindaba buya buna natagete omong'ina ngocha ande naende eng'encho gete. Nobwate ebese? Besa timbwati lakini ng'aye ase ogwancha kwao. Igo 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 nkogenda nachora amagena. Inche ancha ombekere egento eke endagera ndie. Mami oro, ebikoroto ogotiga iga iga erani. Gaki mbikere riko ntokonya gopinsana ekasitoma yakire eng'encho. Obwate ebesa. Omogaka omogaka oria twarenge nere ng'aki nere abeire iga agosunsera. Bwata bono egerasi aye oeta oeta yaa ng'aki kwaba oeta. Okoburera ebirogo kende gochia iga aria. Kwenda! Ere tiga koburera ebirogo. Tiga aye oeta togende gochirogora nkoire kogokwana. Totige gochinchera otigere ororo ochiaria oitware chiomonyene akare Bambe inse boko na totigere iga iga niki Tiga totigere aa bono. Tigere gati koirana toteme obogima riu. Toteme omanyete natagete gochia gokora amacheresi obwane. Mosubati oria mocheche. Twane nkomente. Mochiere. Ogende. Nchiere mocheche mono. Omoake kabisa. Nkomoaka buna enkoba. Oroche. Nkomotacha buna ekeragita. Roche. Eh? Noroche. Eh? Ndagete ngoki buna kwamoakire. Omokungu oria tagontigera omwana kare kagonchana eng'encho eye. Agotigera- Nkomoaka buna ekeragita. Aye nomoreri ore. Aye nomoreri ore. Tai. No way, no way, no way. No, bono, kora iga. Aye Nyakiruma, beka endagera eria enyongo. Totereke, ntere gochia bwone ng'a bono ngocha, bono ngocha, eh. Mbono ngocha, mbono ngocha, mocheche buna akonyiguga, na komoa enungu inse. Mara moja. Nabeire igo. Inche gento mente egento ngotwara akili nochusi. Yaani ntagete gotara omong'ina omokungu oria mocheche eng'encho enkong'u. Kwanirie okogoro. Yaani tiga aye kara tiga Kara nkwanire. ngogokwania ekero nakorire emeremo. Togende nkomente bono. Imente endagera, yaani nkogenda oo ekero nkomoaka, yaani nkomoaka buna ethunderstorm. Mwana bakangokigwa. Ng'ora. Getena. Getena baba Aye, aye, aye motambe, eng'encho nere omanyete naye ogocha, mori koratoa nonya endagera ya bosa buna chithunderstorm echi. Onyara amaya amansu. Aye, nyakeru, eh, eh, eke, eke mbuya, nyakeruma. Engencho eria orete egento togotereka. Kora iga, naigete naye. Motebie ang'e akanyongo karia kane kawaida. Motebie ang'e kawaida yane. Endinya eye chikasoma chiaruka getena naye kwaruka getena ogotebiagara eke Mobwate chitabi chimbe buna echi. ogole takataka matobe bogondinyonge ochiabo Ing'a kawaida yane. bairera akaguru akwo mamioro Notore omong'ina. mamioro bwakire bono Mbwana komocha. Ng'akire tena. gaida monde nomarwa Omwana okoagete, omwana ogotobogoreria. egasi amanye egasi Kora iga. Naende inta ki? Inta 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 ntorokore. orokore ndoro Rokore. Ibere. Tokonywa buna tore. Nokora. Aye, aye ya nyakeruma. Komenta kande. Eke tiga torararimeriri Reta amache. Reta amache. oyeria amache konyomba iga banduka getena naye ng'ang'a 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 getena Orokoro rwo gwarobekire amache rwanyire. rwasibetie Reta nkorete reta reta. amache babekere bwango garia kamura Beka aye. Watugamekere okobeka amache. tugamanse riru Igo. bwatango chorango eye mogotagete Ing'aronga rutambe. bwata iga Ring'ero rirosatirire ke. Bono getena. Omanyete inche ne customer. aye gastuma amaete kabisa Igo. kanyuwe ba genda reta amarwa ne nomopira gocha na agasuku gocha Bono, egento ntagete, omotiringe sasawa. ngamontiringe Tari aye omong'ina. Ntotagete koreta ochusi nyomba chiaito. ng'ojusi Ochusi. Inche omanyete egento omanyete korwa kare. ntagocha Omokungu tagochacha gokogambera bwo omonto okonyete oboremo okamokonya enyomba okamokonya mpaka abana. Kara itanjoka. Karanyu. Kora nkora sandi chinsa. Ng'a motungi buna oyo. Beka aye nonya nayaye kai. Tata. Beka aya make naende tonkorera rende. Omomera oro mbuya ore. kobeka ememere echiere to Ah. Inche na omonto omong'aini bwana nsometie abana bakanyakwa university. Ng'aki abanto bakondora inche. Monto takondora chianga abuge na akili yane nabibwekaine chianga. No way. Memere egechire. Inche na omonto onde omosomu ndugu yangu. Aye kora iga. Aye omanyete Kora iga. egento eke kerabase kong'ura chinguru nke aye kora iga inche na inche ogonkoba ng'ende mbwone muna muna nsomerete emeremo gete Gwatindire nakororire. ninde naende ntake nyasaye inche ntake Ng'ai omwana oria are? Njuga. akana chibesa chiaye bwango Chibesa ninche. Naye chibesa ntabono. Nabo ngoika nonye nyomba ndete. Yaya, yori orarusie ense eye yao ntigere. Inki ngorerera chinsara ndete ngocha konywa. Naye tingoitua, nte ense eye yao. Kora iga rangere mama omino omwerese inche bieka. Oyo otindire nkombware enchera timoiki nonya mwaye. Esa nero nkororera buna ngocha. Omong'ina, twanyure, lakini egoti nabegete neng'ao. Bwango tebie. Egoti nabegete neng'ao, nabeke ey'emeremo, nebe nebe ekobogoria chibesa. Noigwete? Nagotebi ng'a eba ebe egoti nyomba iga aye, igo ngogotebi iga. Inchuo, inchuo gocha Yesu eria y'omokungu oyo Rusia ensa, ensa ntagete, ensa ntagete. Korora buna ngocha. Rusia ensa. Igo nabo tokonya maru bwacha mwati ake ase ekieng'encho. Rusia emo, rusia ensa eyio bwango. Omong'ina one ase ekero kimwarere. Omong'ina one ase ekero kimwarere. Rusia ensa aye, morusie ensa. Bonde ase motagete. Ensa eyio yaki. Gati morusie ensa. Ensa yabagokia. Ensa yabagokia. Genda, genda, orete chibesa omanye ko. Karaiga. Maru abosa taiyo. Aye Nyakeruma, Karaiga. tiga togende. Nko maria amasinini amarabu ntune nchiererende. Amarabu naro. Nobwate nobwate ekwerende igo igo igo. Mwakone ngotinda are kona kweboyia egeka. Inche nkogenda nde bwone naende. Aya irenga gwatagete. Gekerasi. Kerasi buru. Yaya, aya ngotuna, ase ngotuna. Masese. Eta twande ocha. Aye Nyakeruma, Nyakeruma, nainche ng'aga. Lakini mwa mwa mwakora amasikani. Ase erire engero omanyete. Ntigareri. Otagosiba nigo nainche nkobageni inde. Ntigareri. Ngamba mbatosie chikasoma chiane. Ngamba mete make. Aye baba eh, aye baba eh, baba eh, aye baba eh. Okobeka naende gwakora. Aye baba eh. Ng'ina Etena, tiga ndagokwania gaki omong'ina ntwanye kororana rero, mbuya ore? Bwakire buya, Ee naki. ng'aki mocheche baba. Gaki baba twabokire buya kwandoreire omogaka oria one mami ore iga iga. Noo baranchwe iraikanya iga, inchwe oraikanya. Baba ninde ne chinguru chi'ogoekanya. Ekanya inki kiaba? Baba, baba gete nominto gaki okete nachete nindagere nonye marogoba gote nataka nse ng'ire. Iga ekero otaragerete kwarengereria bwane inche inche nare gokorageria. Otakoigure ndakweresa gaki getena. Ee ng'erese. Ebituma mbire narusie abwo ntibo. Ebituma omanyete ngotunda ande gaki getena. Igo ngotegererete bono igo gocha kogeresa onye goitaba ng'ai. Ebituma emetoriro emerongo ebere gaki nanyora omwaka mami oro gaki bwetwekire bionsi pi gochire kooni gaki gose niga iga arente getena. Iga andetera naende iga anywa amarwa biaribana. Gaki otena aye omanyete buna ngotunda ande gaki naende ekeene okwancha kwaimokia Ayio titageti ko inche igo oroche igo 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 nkochora chibando, narosia amaruga. Ngatiga andetere chibando, mbwa oye arusia, namoa amarwa. Naende inche ogontebia ng'a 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 gaki ng'a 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 ng'a. Neria kende nko nkokoria, nkokoria. Amarwa anyuga isaine isano, mocheche genda. Mocheche genda tingogokuna ngokune bobe. Genda tebia omogambi etagatag eye ndore egento agonkorera. Tiga gocha kombera buna buna ekegioka igaa, tagataga matobe ii. Norore abana baminto butu mocha, bono omogaka oria mami oria arete chibando igaa, inki naende endwari eye ekoimokera gocha gotem Naende anywe amarwa okore abayande baitera naye aitogete inse iga. Onye tari komoa obokima, igo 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 nare gokwebereria. Eyio igoro yabo. Baende korende bakane amang'ana ayio nyomba. Abagaambi b'amagara aba tiga bagambe Tiga gochia bagende nyomba tari igaa. minto bakorete iga iga. Bono inche egento nkumete onsinyire ng'a nigo ngotama bono ngotama bono omochie oyo mbatigere omochie oyo, ngende. Gose seito naruete obosa, yaani ntabwati na ntabwa ntabwati ntari na kende. Tata agoteba nansometie esukuru, chianga nkobekwa chia esukuru na amachancha boka. Agontebia nang'irete nyakoe university. Inche bono iga akonia endagera korwa nyomba, nkai arache gotosomia oroche mama gaki. Bono nsinyire ng'a ntatwara moiri, ng'ai bono rende nkogenda gochia baminto gaki. Rero nocha gotige gaki. Ng'ai nkogenda gochia gose naigure nogetena kerasi bakanyora amaru mambia nonya chibituma biria noerete bionsi gaki. Getena bono ngotoita are gocha iga pi. Rero bono aria mama nkorora tore bono. Mbono ngocha Mbono ngocha, mbono ngocha, omosie omobe, mbono ngocha, mbono ngocha. Woi! Rero, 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 rero. Imanye omwana ase arenge, imanye omwana one buna arekorera, gose nekenanda. Gose ne ne nong'eng'o, gose nobokano bokobuga. Kiu! Mbono ngocha, mbono ngocha, omoisia omobe, mbono ngocha, mbono ngocha, bono nkoyegwa kinde bwone, nkonywa kinde omosacha boronge. Naigure tata. Ng'o obokine tata? Gento kiya, aye, omoisia omotambe. Tata. Aye, aye yaa nomanyete obori nyoko ng'a iso ng'aki akorokwa. Obori nyoko. Tiga tata kayio korara koragerete koruga. Obori nyoko ng'aki ng'aki iso akorokwa not me. Igo tari aye tata. Inche tindi yaa. Togende gochia abwo. Nyoko noare. Mocheche noare. Chibando kaikoire. Chibando ki echi? Chiri chiange nyomba. Togende nyomba abwo togambere ororo tiga kondetera obochinga. Ehe. Chibando okombori. Chibando okomboria gose nomwana okombori buna akarerire. No, igora enyomba eria. Ekebunguo naye kwarenta kereki. Igora enyomba eria. Tata karaikaransa. Karaikaransa. Ogoikaransa na ika inche tindi iso. Aye omokungu oyo, aye mocheche, nache igaa nanyore omwana okorera igaa ng'a ikware. Mboro nachia gotenya chinko gaki omogaka, buna Wa- eroche embura egotwa. Wa ng'ai omoisia oyo arenge? Omoisia oyo mboro nkorisia achiete. Chiomba akorisia gose nomwana okorendwa? Chiomba achiete korisia nainche bono nainche omwaka naende gokorigia chinko. Ngocha namanye konyora kwarusire ebituma inche narusete obonto ebimeto rosire inde bionsi. Igoro enyomba eria nkoniaka ande orosacho. Ekebungo timbwati omogaka. Aye. Tata karatiga. Tiga ango nateba. Karatiga. Inki ngotiga? Nosigete buna omogaka omochie. Ndagosika nse. Nosigete. Ngogosika ase ki? Notete nkobwate. Nyoko motagete kobanga esegi nere? Notete nkobwate. Aye ya. Tiga ndakoboria. Ngokobwata. Nyoko ogokong'aina. Kararatiga. Nyoko okong'aina. Kaikweire endagera. Ndagera ki eye? Endagera yarenge aa. Nyomba endagera nomwana nache ananyore okorera takataka matobe. Taire endagera. Omong'ina getena otebire nkwaire gaki chibando moino. Genda bono ogetena. Omong'ina. Genda ogete ngogoita ande mpaka okumie. Togotama Inki bono tiga tokori gaki tata. tata, inki bono tokori oroche omwana Igoro enyomba eye nateba aye barimo eye, ngogoita ande Nyasae omokungu oyo gogokora ande. Intwe igoro enyomba eye. Bono oroche omwana nki akoria omwana oyo enchara Aye eyare. aye yaa. Kora iga. Tata ngosigete. Igoro igaa. Tata ngosigete. Nkobasega esegi inde. Tata ngosigete. Nkobasega esegi igoro aria omokungu oyo. Kara igoro. Inki obegete nyomba aria? Timbwati kende maene. Kara aratiga. Ng'aki okona kong'itera iga? Eh? Nyoko ogotoma? Yaya. Igo mobangete? Ngokobwata ande bono. Igo mobangete na inche mong'ite? Eh? Aye. Inche bono Nkoigorore enyomba mbuya eye. ingende seito. Inchuga. Nkoigorere enyomba. Ng'ai ogotama gochia? Tokuna mama ere. Inchuga, inchu moigore enyomba eye. Inchu, Nyasae ore igoro nkobakore ande, inchu aye oigore enyomba eye. Inche gaki timbwati kebunguo kia enyomba eyio. Inchu igore. Inchu oraigore Timbwati buna. kebunguo kia enyomba eyio. Inchwa. Inchwa ontebie omwana ase arenge. Omwana ote enyomba arenge nachia gotenya chinko baminto, ngocha naigure kwaira ebituma mbwa bogeteni. Intagete nkoborie riswari erimo iga, Omwana oria noyone? Omokote ngotenya nare kobaroseria endagera, nachete gotenya inche mbaroserie endagera moche koria. Omwana oria noyone gose noyo oo? Karatiga, karatiga, karatiga. Stupid! Orakona gontebia ng'a karatiga? Inwe motungete! Inwe motungete! Aye obutoire enyigo, obutoire enyigo gaki, obutoire enyigo, obutoire enyigo, obutoire enyigo. Aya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  inche nkoituga, oyo inche nkoituga ee, nkorera ande buna mokungu bwensi, aye bwanera iga ee, gaki oyo nomokungu okong'ita eng'encho eye nomoisia oye ee, baba ah, abuna bagitire, bakong'ita buna etibi, bakong'ita buna esinema bosa bosa. Akogita gaki, gaki gokora ee, okungu oyo ogitire bobe gaki, gaki tiga ntigere igo, tiga ntigere igo Omokungu ogitire bobe, omokungu akogita nomomura, ngosamba enyomba eye Nyasae ore igoro, omokungu ogitire. Ong'itire nomomura oye. Inki kiarenge? Gaki gaki gaki. Eh, karatiga mamioro. Kaba omosacha, kaba omosacha, kaba omosacha. Oyo ninche. Tegerera, inki kiare? Omokungu gagoteba naye kwamotebia ache kong'ita. Aye omokungu oyo karua naye getende. Nere omotebia. Nere omotebia. Oyo nomokungu okong'ita eng'encho eye. Naki okominyoka gocha iga iga iga. Tiga ndababoria. Eh, eh, tiga ndababoria mamioro baminto. Eh, eh, tiga ndababoria. Omogaka oyo. Genda tingokorera egasi naye. Obe, yaya. Tiga toko- tonkongoora bakomanye. Ah. Eh. Abonto. Ah. Makori aya naria gocha tambera igo. Na banto be. Aye, aye.